chyinghkai nu wa tsawra myit. Ru jam jau hkrum ting, sak hte galai shang ai, kaba la ai nu chyeju. Anau ni a shawng lam sawm htap hkra, myit mada let she ku she prat yang, hkum tsup la ai tsaw myit, shadawn lu ai chyeju, anau ni yawng hpe nu bau maga. Mungkan sing yang, laru ni lapran, mani sumsai ni man hte sha, n chyum wai lu ai, nu wa ning ja sa, nu wa chyeju law nga, nu wa chyeju hpe myit dum shingran mu. Anau ni hpe shangai shaprat hkyi ba la sai, tsawra ai nu e, nu ngwi pyaw nga u ga, nu simsa nga u ga, nu chyeju hpe anau ni shakawn ai. Mungkan ntsa sa hkrung nga lu hkra, shangai chyinghkai nu wa tsawra myit. Ru jam jau hkrum ting, sak hte galai shang ai, kaba la ai nu chyeju. Anau ni a shawng lam sawm htap hkra, myit mada let she ku she prat yang, hkum tsup la ai tsaw myit, shadawn lu ai chyeju, anau ni yawng hpe nu bau maga. Mungkan sing yang, laru ni lapran, mani sumsai ni man hte sha, n chyum wai lu ai, nu wa ning ja sa, nu wa chyeju law nga, nu wa chyeju hpe myit dum shingran mu. Anau ni hpe shangai shaprat hkyi ba la sai, tsawra ai nu e, nu ngwi pyaw nga u ga, nu simsa nga u ga, nu chyeju hpe anau ni shakawn ai. Nu wa chyeju law nga, nu wa chyeju hpe myit dum shingran mu. Anau ni hpe shangai shaprat hkyi ba la sai, tsawra ai nu e, nu ngwi pyaw nga u ga, nu simsa nga u ga, nu chyeju hpe anau ni shakawn ai. Ngwi pyaw ai hpang kaja ai chyeju, myit sim myit sa chyeju nang du jaw ya li, ngu na, nawku hpawng garai n hpang shi yang, anhte hpe galoi mung tsawra let lam woi ya ai Yesu Hkristu a mying ningsang hta e, ap nawng akyu ra hpyi ga ai tsaw htum ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Tsawra dik ai, mahtu lu nan 58 ning gaw, 2020 nga ai shata man hkawng, 18 ya shani shana maga 3002 jan daw de, Karai Kasang woi la hkrum sai re. Karai Kasang gaw tsun da ai, Yesu hpe kam ai masha gaw, htani htana asak lu na nga hte maren, shi a yubak mara ni hpe raw hkraw yen seng ya na matu, mara dat ya nna, Hparadisu hte Karai Kasang Wa hte prat dingsa nga lu na matu, kyu hpyi ya mi, ngu na hpyi lajin ai hku re, n nga masai jan mahtu lu nan hpe shangai chyinghkai dat ai, anhte a kanu kawai rai nga ai, mahtu gawng jan sumlut, adwi sumlut ban htoi mung, ning rai kasha n nga mat ai majaw, grai myit n yawn, grai myit kaji karen hkrum taw nga na re hpe kam ai. Ndai shi ntsa hta rai timung, shalan shabran lu na chyeju hte, kasha ni, makyin jinghku ni, kashu kanam kahkri mahkra hpe woi awn zunlum lu ai, ngwipyaw hkam kaja ai, shanlum ai chyeju lu na matu mung, nambat hkawng hku na hpyi ya mi ngu na saw lajin ai hku re. N nga masai jan mahtu lu nan a tsawra dik ai ningrum wa rai nga ai anhte kawa lum salang hpau dai tu mung, ningrum ningtau jan n nga mat ai re. Rai shi hta grai yawn ai, gawng run ai myit masin shi hta rawng na re, shi myit masin a ntsa hta rai timung, shi hpe mung Karai Kasang wa makawp maga la ya nna, yawng hpe maka lu ai, shaman chyeju jaw ya lu ai, asak agut gu ai, kaji kawa byin tai lu na matu mung kyu hpyi ya mi. Shi gaw ndai tingkawk kaw makjawk si sun, hkai na namsi di dut sha let, kasha ni hpe maka taw nga ai re, shi a shawng lam sa wa na magam bungli mahkra hta mung, Karai Kasang wa lam woi ya na matu kyu hpyi shalawm ya mi, ngu na, dum nta kaw na shadang sha alat ra nga ai hpau dai brang seng hte ningtau jan lahpai ban htoi mung, USA ga kaw ning rai gat seng hpaw na, gat dut mari let, gunhtung hku hpe bau maka taw nga ai re, grau nna Karai Kasang ra sharawng ai hku hpa asak hkrung hkawm sa lu na chyeju, shalan shabran lu na chyeju, atsam marai Karai Kasang Wa kaw na shi ntsa hta jaw la ya rit, ngu na, brang seng a hte shi ningrum ningtau a matu mung kyu hpyi ya mi, ngu na nambat mali hku na shana hku re. Ma naw ra nga ai hpau dai seng naw hte ningtau jan lahpai lu nu mung, Laiza ga kaw myu hte mungdan a matu magam gun let, ning rai wa lu ai lam n nga re, karen kari lam n hkrum u ga, Karai Kasang Wa bau sin lam ai na matu, chyeju shi ntsa hta jaw ya na matu, dai mung kyu hpyi ya mi ngu tsun mayu ai. Salang hpau dai zau la hte jan lahpai seng pan mung, dum nta kaw nga let, woi awn taw nga re, kanau la gaw ya shan kasha ngwipyaw ai Hkristan dinghku Karai Kasang de ya na lu de sai rai timung, kashu kasha mayat ai ram rai n nga ai, kashu kasha mayat lu na chyeju hte, uru seng maw ga de shi lung seng htu dut mari dut ai magam bungli lam hta ntsa hta rai timung, ndai kanau ni hpe, kawa ni hpe tsawra ai shawang myit hte woi awn lu na matu mung, shi ntsa hta hpyi ya mi ngu shana mayu hku re. Kanau ma tu, shi gaw Karai a magam gun na ngu na, Yangon ga de chyum mungga sharin taw nga ai ten re. Magam gun na nga shi yaw shada lam hta Karai Kasang Wa jai lang lu na matu, ndai hpe mung kyu hpyi ya mi ngu na, salang hpau dai tang nau hte jan marang, seng ing, shan a ntsa hta rai timung, ngwipyaw ai Hkristan dinghku n ngai byin tai u ga, shi lam a ntsa hta rai timung, Karai Kasang Wa lam woi ya na matu, dai hte hpyi shalawm ya mi ngu shana mayu ai. Anhte n nga masai jan mahtu lu nan a kana shawng kana kaba rai nga ai jan mahtu kaw awng hte salang Chyin Naw a gundung hku a ntsa hta rai timung, shawng lam maka mahkra hta mung Karai Kasang Wa lam woi nna, ma ni hpe grau maka lu na, chyeju jaw ya na matu Karai Kasang hpang de hpyi ya mi ngu na, dai mung shana mayu ai ga re ai. Jan mahtu roi ja hte n nga masai salang lahpai la mung, kanau roi hte garat rai nga ai, ndai gundung hku a ntsa hta rai timung, ngwipyaw ai kabu gara ai gundung hku byin tai u ga, shanhte galaw ta magam bungli mahkra hta mung Karai Kasang Wa lam woi ya na matu kyu hpyi ya mi ngu shana ai hku re ai. Shadang gat nyeng myu san a ntsa hta rai timung, ya dai ni mung, ya ndai dum nta de du hkra, moi mang hpe ning rai angwi pyaw hte woi wa ya ai, shi ntsa hta mung chyeju dum ai, numdaw nnam dan hkala npa tut nawng e n hkrum u ga, shi ntsa hta Karai Kasang Wa lam woi let, awng dang ai chyeju jaw ya na matu kyu hpyi ya mi, ngu na, nambat 11 hku na shana ai hku re. Salang Sunlut Adau mung, man pang kaw na nang dum nta de du hkra, shi makawp maga lam woi ya majaw mung, angwi pyaw du de hkap wa lu ai chyeju dum ai, shi ntsa hta rai timung, shi gundung hku a ntsa hta rai timung, Karai Kasang lam woi ya na matu, kyu hpyi ya mi, ngu na, dai mung shana hku re. Makyin jinghku ni, manaw manang ni, htingbu htingben ni, langai mung machyi makaw n hkrum u ga, ndai ana ahkya kaw na lawt lu na matu mung, aja awa kyu hpyi ya mi ngu shana ai re. Saw shaga dat ai hte maren nkau mi gaw, n saw shaga hkrum tim na ai hte sa ai, makyin jinghku ni, htingbu htingben ni, manaw manang ni, sumtsan de na, a du sa ai makyin jinghku ni mahka ntsa hta rai timung, Karai Kasang wa lam woi u ga, ndai gaw nawku ngut nna, Madu de seng ang ai dum nta de bai wa na hkrun lam a ntsa hta rai timung, dum nta masha ni, kahpu kanau ni, makyin jinghku ni mahka ntsa hta rai timung, Karai Kasang wa lam woi nna, angwi apyaw hte sha, dum nta de bai du wa lu na chyeju jaw la ya na matu mung, Karai Kasang wa kaw kyu hpyi ya mi ngu mi, ndai hte mi shana let, yawng hpe chyeju dum let hpungdim nngai law, grai chyeju kaba sai. Tsan ai hte na sa ai hku kanau ni, tangka, mayu dama, kashu kahkri hku kanau ni, ya na ahkum ara de na me e sa du, anhte hpe e yawn su ai, n-gun sa jaw karum shingtau ai lam hpe anhte hkam la ga ai. Hta nga anhte buga hpung kaw na, anhte hpung woi sagu rem wa ni hte hpung sara ni, sara ma ni mung, dai zawn e, anhte hpe aten dep ngu na ra lam hpe woi awn ya nga majaw mung chyeju shakawn ai, chyeju dum ai lam tsun yu ai. Dang ga na mung, mani mana kaw na ndai poi lamang hta ra lam ndai, malu masha gun na katu shadu shawng ai, anhte hpunau ni, kanu kana ni, grai n yup n sha rai na ma ai, ndai poi ginaw na matu anhte hpe karum la sai re majaw, grai chyeju dum ai hku re, anhte kaw na chyeju dum ai lam ni n lu galaw rai timung, Karai Kasang gaw grau ai shaman chyeju jaw ya lu ai hte maren, ndai anhte hpe karum shingtau nga ai kanu kana ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya ga law. Kawa salang mahtu krawng hte jan sumlut ban htoi yan kaw nna, Hpakan Mawwan kaw e nawk nga ten hta, 1962 ning, Ebi shata hta e shangai wa ai, amat 20 sha Malu Madaw re, shi gaw asak 5 ning jawng lung wa ram ai hte maren, shi Gauri kaw mung jahkring mi lung la rai na, ndai Palana de mung wa lung rai nna, shi gaw Palana kaw mung tsang 5 ram hkra lung rai nna, ya ndai Ahtaka le ngu ai ndai ya tse mu le ya jawng ndai, ndai gaw shi tsang 6 du hkra lung la sai hku re, matut na mung shi ndai anhte Ziun buga hpung a hpaji jawng hta tsang jawng ngu ai tsang 9, tsang 8 hte tsang 9 du hkra shi sharin la sai re. Num tau jang, mahtu lut nan na, chyu rum kahpu kanau ni hte mung tsun dan mayu re. Jan mahtu kaw awng hte salang Tsin Yu Zau Naw, shanhte gaw ya Mali Yang buga kaw nga ai. Salang mahtu kam hpang n nga mat sai. Nambat masum gaw jan mahtu rai ja hte n nga mat sai Lahpai La, shan gaw ya du hkra, shan nu ni gaw, shan nu ni, shan woi ni gaw ya jawng hkawng gaw e shanu chyu di nga ma ai. Rai na ya n nga mat sai shadang sha Pawlu hte shadang sha Laseng, ndai gaw kaji kaw na n nga mat sai re. Hkalup hkam la ai lam, Ziun buga hkalup hpung, anhte sagu rem ma kaba, Reverend Pre Hkawbawm a lata hta shi yu malai hkalup hkam la sai hku re. Matut na dinghku de ai lam hta e, 1983 ning, May shata 18 ya shani, Salang Hpau Tai Kyu hte, sagu rem ma kaba Pre Hkawbawm a lata hta e, Hkristan dinghku de na sai re. Ndai kashu kasha ni a matu bai, kashu kasha ni, Salang Hpau Tai Brang Seng, Jan Lahpai Ban Htoi, USA kaw nga ai, Salang Hpau Tai Seng Naw, Jan, Lahpai, Lunu, ndai ma yan gaw ya Laiza kaw shani dinghpyi nga ai. Hkaudai Tsaula hte Jan, Lahpai, Seng Pan, shan gaw ya dum nta Mali Yang kaw re. Shadang sha Hpaudai Tu Ja, ya shi, ya lahkawng sumning rai sai re, Yangon kaw shi chyum mungga sharin hkam la shakut nga ai. Manga, shadang sha shan nau ni manga na hpungdim Hpaudai Tang Nau hte Jan Maran Ja Seng Nu, shan mung dinghku de, mayaw dinghku de na ya ndai anhte ni buga kaw shanu re. Kashu ni, kashu ni yawng gaw marai mali re. Shadang sha Hpaudai Nung Hkawng, shadang sha Hpaudai Zau San Naw, anhte bungli galaw ai lam hte kachyi mi tsun dan mi gaw, kashu kasha ni hpe bau maka ai lam hta e, ja htu, lu seng htu hte gat tut maga, yum ga lam shagu hta shakut shaja let, bau maka lai wa sai. Dai zawn, shakut shaja nga ai yang, 2021 ning, shata man 2, February shata man 2, 18 shana daw chying 2 jen hta e, myit mada ai machyi hkrum nna, Manpang mare Zirung kaw e Madu Yesu hta yup yaw mat wa sai. Shi a kasi yu la ging ai lam ni hpe tut na hti na re. Kachyi ten hta basketball ginsup lam hta ningtawn ai. Nambat 2 gaw gat shingjawng ai hta ningtawn ai. Nambat 3, ma ni a matu hpaji lam ningmu kaja chye mu ai wa re. Jinghku jingyu ni hte manaw manang ni hpe kanawn mazum hkuhkau masa lam hta grai chye zinlum ai, myit ai hte dawdan ai hku shakut shaja chye ai wa re. Ma yan nau ni a matu share shagan kaja kanu Heru mung rai nga ai. Akyu hpyi chye ai hte hkam shi alu chye bang ai kanu re, dai hte ni, ndai hte ni nga mat sai. Anhte wa ni a kanu, nhtu dum ni a, bau dum hpe na hpe re, nhtu mat sai. Ni kaw na shana mat wa sai hte maren, akyu hpyi ya ra ai lam ni hpe i, anhte tsawra hkungga ai, sagu rem rai nga ai, Reverend Maran La Doi kaw na akyu hpyi woi awn na ahkying aten re. Dai ngut ai hpang gaw, anhte tsawra ai kanau kasha rai nga ai, salang Hpaudai Zau La kaw na, mahkawn hte e shakawn na ahkying aten re. Karai Kasang wa mying ningsang gaw galu kaba chyoi htum hpa htum nga ai. Wa Karai Kasang hpe anhte kamsham manoi manat tsawra hkungga nna, tutnawng e nawku daw jau nga lu ga ai majaw, tsawra ai Wa Karai Kasang e, dai ni gaw anhte Mali Yang buga hkrat lahpung, hpunglawp mali hta shanu shingbyi nga ai hte, tsawra ai hkungga ai kahpu kawa, Hpaudai Tu a ningrum ningtau rai nga ai, anhte kanu kana htu lu nan, mungkan ga ntsa e asak 58 ning tup sa nga sa pra nna, ra ai amu magam bungli lam shagu hpe galaw lu sai. Madu jaw da ai shadawn chyit na htum jang, dai Madu hte seng ai asak wenyi gaw Madu hpang de tawm la ai lam re hpe chyum mungga hta anhte chye lu saga ai, nga ai rai ma ai. Shan nu shan wa ni a ntsa e Karai Kasang shaman ya myit, myit ngwi myit pyaw ai, kabu gara ai chyeju she hkam la lu mu ga. Yawn shara n nga sai i, Karai Kasang woi la sai re, myit n-gun awai la ga, ngu na ma e, dai hte mung shawng tsun mayu ai. Shadum sharin ai ga kaw sha n, anau ni a matu ja ningsang hta kau bu. Ni npu na jahkring ni san mat na, nu Karai Kasang la nga, mungkan ntsa, nu zawn gat dai naw nga na, anau ni a tsawra ai nu, Anau ni a nhtoi matu lu, yawng yawng hta nu wa sum sai, laklai sawm ai. Mungkan hta du saw myit grau sai, anau ni a nhtoi pyen ding rai, anau ni matu malai nga ai nu. Anau ni matu malai nga ai nu. Hpilipi hpung masha ni hpe e, n-gun atsam jaw ai mungga, daw kaba 1 kaji 21 hta e, kaning rai nme law, ngai asak hkrung ai gaw Hkristu nan rai nga ai, si wa yang mung amyat rai nga ai. Anau ni, kashu ni, kanam ni, nta masha ni yawng hkra mung, ndai si timung amyat lu ai sak hkrung hkawm sa lam hte matut na anhte gara hku hkawm na, ndai maga hku nna anhte a wenyi n-gun atsam bai la ai shaloi gaw, anhte tsawra ai hpu kawa Hpau Dai ni a kun lu hku hta e, kabu gara lam, ngwi pyaw lam ni mung law law hkam la lu sai. Dai hta e anhte 18 ya shani kaw na gaw, ai dum nta masha ni mung, ai yawn hkyen ai hpe mung hkam la lu ai sai. Karai Kasang a chyeju ni hkrai sha rai nga ai. Dai hta e, anhte a Hpau Dai kun dinghku hta e, daw hpung daw nu tai ya nga ai, kanu, Ngwahtu Lu Nan, 18 ya shani, a kajawng sha n nga mat wa ai. Ngam kau da ai shi a hkum tsawp hpe e anhte makoi mayang na matu tsaw shaga dat ai shaloi e, du sa ya nga ai, tsawra ai, hkungga ai, buga na hpung up ni, hpung sara ni hte e, ni nawn ai, kahpu kanau mayu dama yawng hte hpe e, dum nta masha ni yawng a malai kahtap nna chyeju dum ai lam, ndai kaw na shana hku rai sai. Dai na dai ni, anhte tsawra ai kanu kana a makoi mayang poi hta e, shanglawm nga ai, ja gumhpraw n-gun atsam hku, shadu kajawng ai, lam magup hku nna shanglawm ai hkum ngau shagu hpe mung dum nta masha ni malai htap nna chyeju dum ai lam ndai kaw na shana hku rai sai. Du sa ai manaw manang ni, jinghku jingyu ni, kahpu kanau, makau grup yin mahkra ni hte mung, dai gaw anhte light truck hpe la tawn da ga ai, dai gaw e, anhte shanglawm rai nna, anhte hpe e, makoi mayang lam hta e, anhte sa du shanglawm ga, ngu na mung nan yawng hpe e, tsaw sharin ai hku rai sai. Dai ni du sa ai kanu kawa ni, makying jinghku ni yawng hpe mung, Hpau Dai kun dinghku, dum nta masha ni hku nna mung, malu masha hpe mung lajang tawn da hku re. Dai ni ndai malu masha hte seng yang mung, tsun ga nga jang mung, dai ni na anhte a hkamja lam hte seng nna, anhte malu masha hpe gaw, hkyen jaw ai lam n nga sai, ndai pa se htup e makai hku nna anhte ni garan na ga re, yawng hte chye na ya marit, ngu na mung dai hpe shana mayu hku re. Dai rai nna, dai na anhte hkying-kru dan hta rai timung, kyu hpyi lamang, kyu hpyi ai, dum nta kaw e kyu hpyi lam nga na re, rai nna, mayu dama, kahpu kanau lam hku nna, htunghking hku nna sa ni hpe mung, ndai dum nta a npu hta kaw e anhte gawk dum nsu salang ni hku nna, shagrau ra ai ni, hkungga ra lam ni hpe e galaw na lam nga re, ngu na mung ndai kaw e shana hku rai sai, shana ra lam hpe ndai kaw hpungdim sai hku rai, dai chyeju kaba sai. Yubak nsin htawng kata kaw nna gare shaw la nhtawm, kasha shatai la hte, htani htana asak jaw ya, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai akyu ra anhte hpe, kaning rai hkying aten hta rai timung, myi man n ni nkau sha lakawn la nna, jaw lu jaw sha bau maga, yawng hte ntsa e mung, Madu kaw na dai ngwipyaw ai gaw, ya kaw na tutnawng dinggrin anga nga shangun ya myit ga law. Amen. Amen. Mungkan prat hkrum nang ru yak jam jau hkam let, anau ni hpe shangai shap prat bau mat ga. Nu a tsawra hte, anau ni yawng hpe ya du hkra, shadum sharin nga. Dam lata ai tsawra ni hte, anau ni a lashawng lam hpe myit tsang ya. Jinghkring ni san mat na, myit rai sang na nga, mungkan ntsa, ni zawn gat dai naw nga na. Anau ni a tsawra ai nu, anau ni a nhtoi matu, yawng yawng hta nu a sumsat laklai sawm ai. Mungkan hta nu tsaw myit grau sai, anau ni a nhtoi byen ding rai, anau ni matu malai nga ai nu. Madu e, nang gaw ji woi ji wa ni a lakhtak kaw nna, anhte a nga nga shara rai nga ndai. Karai Kasang e, anhte hkungga tsawra ai kanu kana, Kawt Dai Jan, Htu Lu Nan gaw, February shata 18 ya, shana de 2000 e chyen hta, dai Madu Yesu Hkristu a woi la ai, shaga la ai chyeju a marang e, Madu Yesu Hkristu a lahpyen shama hta yup pyaw wundoi mat wa sai. Kam ai myit rawng yang gaw ngu lu na, ntsa na anhte wa dai shara, shawng de anhte matu lajang da, ngwipyaw la hpang de bra. Hpung shingkang hta bai hkrung rawt wa ai, magrau n grang ai hta kat hkai nga ai, n-gun atsam hta bai hkrung rawt wa ai, dinghta hkum tsawp hte kat hkai nga ai, wenyi a hkum hte bai hkrung rawt wa ai. Hkrung grin nga ai, anhte a gumgun gumhpai, tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang anhte a Wa e, Karai Kasang a chyeju hta anhte asak hkrung hkawm sa lu ga ai. Rai timung, Karai Kasang a man hta n hkum n tsup ai shinggyim masha ni anhte rai ga ai law. Htani htana dinggrin anga nga ai sumsing mungdan de wundoi mat wa na matu, Dai rai nna e, wenyi gaw wenyi jaw ya ai Karai Kasang hpang de rai wa nna, ngam nga ai hkum tsawp hpe ga yun rai nga ai hte maren, ga de hkungga lara let makoi mayang dat saga ai law. Anhte shakawn mahkawn rai na shaman ai hte htingting na re ai. Yesu hta yu myit hpa shara, shi chyu sha tai na ngai hpyi nga, bai rawt ninghtoi kaba du hkra, nye a hkum tsawp yaw let la nga. Ngai hpe kamsham ai ni gaw si mat timung, ahkrung nga na re. Hkrung nga nna ngai hpe kamsham ai ni galoi mung n si sai nga nna, dai chyum mungga hta anhte hpe e pahkam ga tsun rai nna e, hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a akyu ara, mayu ni, dama ni, kahpu kanau ni hte dai ni ndai makoi mayang ai lup ding lup wa, Hkristan lup ding lup wa hta sa nna e, hkungga lara let makoi mayang dat lawm sai, nu wa hpung masha ji nban yawng hte ntsa mung, dai sumsing mauhpa chyeju akyu ra ya kaw na tutnawng dinggrin anga nga shangun ya malit ga law. Amen. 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 Anau ni matu.